Thumbnail chai ase. As you are all aware, that we had in the June of just 2 years back. And the NPF, which is the NDPP merged NPF, as the public have elected with thumping majority, out of 11 wards, seven councillors of NPF have been elected. Presently, led by our leader and NPF councillor Huchito Kro as the CTC chairman to serve the people. Mr. Nitshiu also is now presently and actively is working as a general secretary of the central office bearer of the NPF. As enshrined in the NPF constitution, the high command of NPF is the people. Therefore, from the grassroots level, in a democratic process of the party, Mr. Nitshiu Kuchu was recommended by leaders and public of the ward number 11. As in the program, you will see the allegiance support, which is in the program. And subsequently has been recommended by our NPF Chümoukedima unit, as well as the assembly constituency of Fort Ghaspani 1 and the Chümoukedima division, which consists of Ghaspani 1 and 2, have recommended to the president of our NPF, through the in charge of NPF party, Chümoukedima division, and the legislative wing in charge, Chümoukedima division of the NPF. To the president, who is also the president, who is also chairman of the chief minister and chairman of the NPF working committee, which is the authority of issuing party tickets. On May 25th, 2026, NPF party ticket distribution was held for the town council by-election in Kohima Central Office. And Honorable Chief Minister Neiphiu Rio, who is also the Chief Minister, who is the president, who is also the president, sorry, who is also the president of the NPF, personally handed over the party ticket to Mr. Nitshiu Kuchu to the by-election to ward number 11, Chümoukedima Town Council. So it is my pleasure to introduce the man himself, Mr. Nitshiu Kuchu. Can you please stand up? I therefore, on behalf of the NPF party, request you all to elect our NPF official candidate Nitshiu Kuchu with a thumping majority to serve the people of ward number 11 and Chümoukedima town. Kuknalim, long live NPF. Ami amar laga bhabana ekta duita share na kura age te, Amar Chümoukedima Ward 11 te kinaka by-election itu ahise. In brief, I want to share a few words with the members who are present here. Kobole mon bikhai ase, hoile bi kobole homoi ahi jaise. Very unfortunate, my brother late Kenny Sato, tai bhabana, ami khan bhabana nathaka homoi te ami khan ke chari kena itu prithibi te jai jaise. Kuribole mon nathakile bi, niyom ekta ase, political laga niyom ekta ase, government laga niyom ekta ase. Amar Ward 11 te by-election itu Election Commission para announce kuri dise. Itu karne amar Ward 11 te kuribole mon nathakile bi government laga order tu manibo lagibo. Ami khan itu karne kotha kuri kuri kena aha homoi te bishi time lagise. Amar khan laga Ward 11 te young leaders bishi ase, capable leaders bishi ase, qualified thaka manu bishi ase, politically, socially bi ekdom bishi bhal manu, bhal manu thakise. Hoile bi, eneka thaka homoi te ami ke homoi di kena Ward 11 represent kuribi koi kena amar ke biswas kuri kena amar Ward 11 manu khan mandatory ami ke dia karne ami apunar khan ke sob ke salam di ase, dhanyabad di ase ami. Ami dusra age te ja age te amar laga brother late Kenny Sato tai laga kissa ekta duita koi dibo. Late Kenny Sato Medoze tu tai 2004 te ami khan eke logot Chümoukedima Town Council te election khelise. He was uncontested. Eneka kuri kena ami khan, ami bi ulai kena Isor morom pra town chairman kuri kena, he was my right hand, he was my pillar. Eneka kuri kena amar support kuri kena aha bhai ekta ase. Aru eneka jai kena 2024 te, after a decade of two, ULB election itu aru ahise. Tai aru bi itu homoi te bi ward represent kuri kena utha homoi te amar public manu tu tai ke biswas kuri kena aru bi tai ke uthai dise. He was serving in 2024 as a councillor in Chümoukedima Town Council. Eneka homoi te ami khan tai Ward 11 te thaka homoi te, public leader hoi kena thaka homoi te, tai laga, tai tu ekta visionary thaka manu ekta ase. Tai laga ward te ki kurile bhal hobo, tai eneka bhabana thaka manu ekjon ase. Tai chokra chokri youth khan utha manu ekjon ase. To the best of his ability, he was serving the youth in his ward. Eneka kuri kena aha manu ekjon ase. Amar Ward 11 te tai kiman kam kuri kena rakhi kena jaise, ami kobo naparibo. Hoile bi, ami aji yate Ward 11 te aha tu, tai kiba kuribo napunchi kena thakise koile, ami itu tai laga legacy, the legacy which he has shown to the Ward 11, itu tai kuribo napara khan ami bi koshish kuri kena, tai laga desire fulfill kuribo koi kena amar Ward 11 te ahise. Apuni khan sob jani ase, ami tu Ward 11 manu nahoi, nohoi. Hoile bi apuni khan amar opor te confidence thaki kena, apunar khan laga jaga ami ke dia tu, nothing can be compared with that. Apuni khan laga concern, apuni khan love ami ke dekha di tu. Ami bi apuni khan kineka bhabana kuri ase, Isor morom kuri kena amar khan laga program success hoise koile tu, ami bi apuni khan logo eke logot hat tani kena kam kuribo koi kena etu bi apuni khan ke janai dise. Etu ward te aji pera ami bi ekta ward 11 manu member hoise koi kena amar ward 11 te kiman manu ahi kena thaki ase, apunar khan laga samne te ami declare kuri di ase. Ami asol tu ward number 11 te aha tu ami, I am focusing on development. Ami development karne ahi ase. Aji amar laga Honorable Advisor Shri Jaleo Rio, tai urban development aru municipal affairs cholai ase. We are very lucky that he had been in our midst in spite of his heavy schedule. Kam bishi thakile bi aji ahi kena amar laga ward te 11 te sacrifice kuri kena aha tu amar ward 11 public manu karne concern thaki kena ahise koi kena amar ward 11 members khan etu sob manu bi bhabana ase koi kena etu biswas ase, etu akha ase. Aji tu tai ahi kena amar khan laga samne te ase. Amar laga ward laga grievances ki ase? Amar laga dukh sukh ki ase? Ami aji, I, on behalf of ward number 11, etu amar honorable advisor logot ami koi dibole mon ase, sir, amar laga ward 11 tu backward ward ekta ase. No development, nothing is there. Apuni biswas nahoi koile tu amar laga ward 11 te kona koni majo te birai kena jale bi gari rasta kineka ase apuni dikhi lobo. Dikhi se koile tu apuni suku pani bi ulai jabo. Aru suku pani ulaise koile tu amar karne bishi bhal ase. Suku pani ula tu ekta motolob ase. Morom laga dekhai di ase. Itu karne ami aji sir logot kuribole kobole mon thaka tu, we are very thankful to you. Amar khan laga ward 11 te apuni eku bias na thaki kena etu election ahile bi nahile bi public manu dukh kura tu ami dikhibo koi kena government amar laga NPF kuri kena, buja buki kena, urban department buki kena, amar ward te tinta drainage tu banai kena public manu ke dia karne apuni ke ward laga nam para apuni ke ekdom dhanyabad di ase. Aru bi number 2, duita he apuni logot mangi ase. Apuni Isor morom kuri kena, ami khan ke morom kuri kena, apunar ke wisdom di kena, amar laga ward 11 te ami khan ke black topping rasta jinda thaka homoi te dekhai dibi koi kena, kuri dibi koi kena, etu bi apunar logot onurodh kuri ase. Ward number 11 kun jaga te jaile bi black topping 1 inch bi napabo. Full of pothole. Itu karne ward number 11 te thaka manu khan notun gari kinibole mon nai. Notun gari kinise kole gari rasta ja homoi te sob gari soman biya kuri de. Sob gari letera kuri de. Itu karne amar NPF tu development dia laga party ase. We have confidence on you that you will take care of our grievances. Eneka kuri kena amar public manu ke sohai kuri dibo koi kena itu bi apuni ke request di ase, sir. First, I pay homage to our leader, late candidacy to red ase. Ama khan yate Ward 11 te candidate to tai ke thambe majority para pothaise. 2024 te election loa time te eko gondogol nohoi kena ama khan bhal para tai ke as our leader pothaise. Hoile bi Isor laga program hoa karne tai tenure to khotom kuribo para nai. Tai etu dunia chari na ja karne ama khan ward khan aru dusra ghor manu khan ama khan sob near and dear friends khan bishi afsos te thaki jaise. Etu time te etia since constitution right hisab te, niyom hisab te etu by-election to declare kurise. Tate amar la ward te manu nathaka nohoi. Since I am from Ward 11, etu para moi etu hisab te kotha koi ase de. Hoile bi ama khan tai ke time dia to tai half kuri na chara para, Isor para mati loi ja para, etu logote ward te dusra manu khan, members khan bi ase, leaders khan bi kuribole mon thaka khan, kon bi age ahibole mon nai, kile mane etu to half laga ase. Adha kuri na charise, adha to kineka bi nokuri kena afsos te thaki jaise. Hoile bi, Isor morom para aro ward alag para hoile bi, Ward 1 laga hoile bi, amar laga one of the most experienced, Chumukedima laga situation jana, all round tai sai thaka, amar laga candidate Shri Nitshu ke party para jani kena tai ke amar NPF ticket di kena yate bothai dia karne amar leaders khan ke bi bishi khushi pa etu janai di ase. Kile mane amar ward khan to kineka kuribo na, koina afsos te thaka time te, eneka nohoi, koina leaders khan para NPF ticket to di kena bothai dise. Aji etu laga declaration kuri kena ama khan campaign shuru kuribo. Hoi, pura tole NDPP laga thakise. Amar laga leader to bi NDPP te ulaise. Hoile bi etia ama khan NDPP aro NPF to merge hoi kena regional party ekta banaise. Etu kile regional party ekta banaise koile mane ama khan Naga laga to ekta regional to hoile ama laga yate kobo nora laga attachment ase. Etu kok murga to ama logote match kura laga Naga laga symbolic ekta ama khan hoa para duita candidate MLA, honorable MLA duita thakate another 32 MLA loi kena ahai kena merge kurina NPF to amar Naga karne etu bhal hobo koina leaders khan para etu ke uthai ase. Amar khan osor te aro candidate osor te allegiance of support till polling tak etu dia karne we are very encouraged with your supports, with your commitment to our NPF party and particularly to our NPF official candidate for Ward 11. Repetition bi hobo, kintu ami etia amar khan laga official candidate Shri Nitsho Kuchu laga ami ako as a reminder ami etu bi kobole mon ase. Amar khan hunise tai tu way back in 2004-5 up to 2010. Tai tu then etu Chumukedima Town Council or committee, I do not know. Etu time te bi tai chairperson kuri ase koi. To tate tai full term kam kuri kena personally and with his team, tai tu amar laga Chumu Town Council laga development, overall development, aru manu laga welfare kam kura, etu bi amar khan jani loi ase. Aru then NDPP, regional party, etu time te bi tai tu general secretary, etu one full term, 2021, 2025 te bi tai NDPP party thaka time te before merger, general secretary bi thakise. Aru tai etia aji amar khan laga party official candidate hoile bi tai etia NPF amar laga political party te tai general secretary central office te tai 2021 tate para central office para kam kura till date etia bi tai senior party functionaries hoi kena amar laga party not only state level but division level hoi bi AC level kam kuri kena ahi ase. Aru apna khan pura jane 2024 VLB election pura time te ami tate bi olop khesa kobole mon ase. Tai bi election jabo koi kena party logot discuss bi kurise. Kintu amar khan take kowa tu, yes, apni jale definitely amar laga town council tu benefit pabo, public bi benefit pabo. Kintu etu bar tu apni, apnar laga etia at hand, apnar laga party responsibilities, apnar ki ki hoise etu karne apni candidate khara nakuri na amar laga party bi guide kuribi, amar laga state assembly election ki hoile bi nohole amar laga ULB etu 20 years gap para ahi ase, etu karne eke logo kam kurile bhal hobo kowa tu tai khushi para tai ami party man ase, party manu ami ke ki kobo ami etu manibo koi kena without much complaint tai tate bi amar laga party request, party approval loi kena kam kura ase de. No wonder tai etia tu he is no longer amar khan laga etu tenure town council te government nominee tu olop few days ago tai laga resignation dia karne accept kuri dise de. Aru amar laga government laga bhabna, amar laga government thinking hoile, government nominee to the government and to our leadership, amar tu bhabe. Etu elected urban local body councillor khan elect kurile bi government nominees bi dibole amar laga Nagaland Municipal Act 2023 tate bi provision ase. Etu karne etu in the person of Shri Nitso, tai tu poila bi age te tai town committee tate bi kam kuri ahise, Shumulo. Aru he is a person of eminent citizen, having wide working experience, knowledge about municipal administration ase. Aru tai tu selfish bi nohoi, tai tu public laga interest hi, tai laga individual interest para opor de. Aru as it is, amar laga Shumulo town bi, it is a conglomeration of so many Naga tribes, aru various communities, etu from the mainland, etu karne amar khan bhabi kena tai ke recommend kurise, tai government nominee thakise. Kintu unfortunately, koa nisna, on the demise of the incumbent, tai enika howa nai, democracy laga aru constitutional obligation sab para mon dukh hoile bi aji aman election kura ase. Aru tai bi, "Oi, ami government nominee hoile bi, ami bi kam kuribo pare." Kintu full-fledged elected councillor, people's elected representative hoile ami bi, I think I can have more say. I can participate better. Etu laga challenge aru working system bi sai kena tai etu para toh ami ke jabole dibi. So, from my side also, from our election campaign or election committee side, amar khan hi koi. Nijer laga ward te, nijer laga base, grassroots level support. Etu manu laga support nai, recommendation nai koile, etu tu any candidate party ticket bicharile bi party ticket pa para jitibo, etu tu bhabna nakoribi. Etu tu amar kiman manu ticket aspirants etu khan koise, amar tu koi dise de. Today, why he has been given ticket? Tar laga past experience. Aro tai laga public relationship, aro tai laga individual credibility, aro working experience, aro party loyalist, etu para grassroots level te Nitso ke ticket dile bhal hobo. Ghaspani 1, 4 Ghaspani 1 AC bi Nitso hoile bhal hobo. Division level te ahise, etu bi ama khan discuss kore. But finally, by virtue of me being the legislature wing laga ami party in charge, amar brother Charlie, etu party organization laga tai Chumukedima NPF division in charge howa karne ama khan kotha kuri kena, and we requested, ama khan party side para ticket laga kotha koi, pura niyom ase election tu, position bhal ase, position bhal ase, kintu kotha kuri kuri kena aji kile ama khan ticket duja duji iman nai. Party discipline bhal thaka karne, aro I find our party men, party functionaries, amar laga party, etu bar tu Nitso Kotsu hi amar laga grassroots level laga consensus candidate, so also amar laga party alag alag various stages para howa karne we are very happy. Ticket time te bi khushi para consensus candidate para pathaise. Aro earlier speakers khan kora bi, he also has the blessing of our Honorable Chief Minister, who is also the party president and the head of the government. Amar laga government laga NPF led PDA government chola. So, itu saile, for me, I'm very happy. My colleagues in the party also, they are very happy. Itu karne bhal candidate paise naki, by election, mon tu hoile bi, kora hoile bi, koa nisna, in one way, amar laga ward 11 tu lucky ase naki, etu bi bhabi ase. Chumukedima tu, it is a young district, a new district. There are many challenges, there are many things to be done. Aru Chumukedima, etu notun district headquarter howa karne government in general, amar laga CM hoile bi in particular, ami bi etu tu attention dia hai de. Kintu candidate koa nisna, nijor laga kam aru ki kurile development ahibo, nohole aman government laga etu goodwill pabo. Etu nakuri kena government laga against te jabo. Government laga kotha tu namanibo. Kintu government tu amar laga kotha manibo koile tu human beings laga bitor te enika dil ekta bi nai hola. Etu karne etu bi apnar khan olop serious para bujabi. Previous 2024 election, kunba koi dise, very good for our then NDPP, now NPF candidate. Etu karne ami poila para bi aman bhal hobo lage. Aro I also request, jaba aman for whatsoever reason, NPF party ke ticket dibo para nai, kintu for the sake of your ward development, aro apna khan laga district headquarter bhal karne, jaba eke logo ahibo na para khan to age te ahi kena eke logo kam kuri kena apna laga future development hobi, urban poor laga bi hobi, nohole other sanitation program hoile bi, or whatever, eneka aman eke logo kuri jabi, koi kena ami etu pura logo request kore. Friends, Naga manu, Christian manu ahi koi kena candidate ke bi bhal pai, party ke bi bhal pai. Kintu candidate tu konjus ase ho, candidate tu poisa dia nai. Manu iman poisa ani loise, ha? Itu hi bhabi bhabi kena bhal candidate wala bi pahori jai. Nohole kali laga bi pahori jai. But this is a very important election. Amar kile you'll be to third tier government you provide. Itu hoile amar laga democratic setup, democratic values. Etu strengthen kuribole karne decentralization of power. Amar tu three tier government thake. Central government, state government aru urban local government. Aru urban local government public hi loi kena economic sector tu hoile bi social sector nohole tai khan etu nijor laga town planning te ki ki kuribo lage. Environment karne bi hobo pare. Your roads, your drainages, your business, sanitation, solid waste. Local manu ke hi power di kena tai khan hi etu plan kuri kena state government bi grant in aid dibo, central bi dibo, aru nije hi revenue earn kuri kena etu government cholabo. Etu laga ase de. Etu 74th Constitutional Amendment Act te etu dise. Urban local body thaka nisna amar khan rural local body bi thake. Etu tu village council koi ase to. Tate bi bosti manu tu tar laga nijor bosti laga village administration, village development ki kuribo? Kon hi amar khan laga chairman hobo lage? Kon hi khel member hobo lage? Kon hi gaon bura hobo lage? Yes, Naga bitor te bi amar tu hereditary bi ase, nohole etu popular choice etu bi ase. To mane bosti te administration kinaka run kore? Here we have more problem. Aji hoile urban population growth, population tu eni multiply hoi ase. Migration, bosti para, rural para urban te aha tu manu tu endless, bishi jai ase. To amar khan laga urban population growth tu, I think we are nearing already 85%. It is more than national record laga bi. So it's very important. So amar laga urban te, urban poor hoile bi, those who are living, etu karne develop hobo, manu thaka bi pabo koile to overnight to nohobo de, magic to nohobo. But time bi bishi nai, kintu etu sal para leader hoile bi nohole government bi record nakamai. Kintu within a short period, within a long period, kiman kam kuri dibo parise. Aro amar government hoile bi, party hoile bi, jodi apna khan ward 11 khan tu yate amar khan discuss kura kena, apna khan laga benefit karne, amar khan laga town karne koi de, etu karne, etu bar tu khali jita hi nohoi kena amar khan official candidate, NPF laga candidate for the by-election, etu Sri Nitso Kotsu ke thumping majority, bhal para dangor margin para jitai dibi. Etu piche te he log pabo. Haraise koile nahile bi hobo, ami ahibo. Kintu apna khan jiti koile ahi kena amar ward laga kotha bi kobo, aru amar laga town laga kotha bi kobo. With these few words, I once again wish our official candidate all the best. Aru God should give you good health. Aru apna ke wisdom bi di kena ghumabi, kintu bishi nahumai kena para tok tu house to house bi berabi, manu logot contact kuribi. And I also want to thank our election campaign committee convener aru amar khan laga tate leaders khan. Aji hi start hoise, but well begun is half done koi kena aji meeting tu very impressive. But more impressive is with the leaders and the responsible person from our Ward 11. So with this, I once again thank you all and amar khan laga